Helo na, esgusodwch fi, ond be ydy pris y cylchgrawn yma? 2 bunt ydy pris y cylchgrawn yna. Bargen. Wel ydy, mae'n dipyn o fargen. Ydy hi'n bosib archebu'r cylchgrawn bob mis? Ydy, wrth gwrs. 1 munud. Be di'r enw? Ann Rhydderch. Diolch, Ann. Beth oedd y cyfenw eto, plis? Rhydderch. Mae'n dipyn o lond ceg. A be di'ch cyfeiriad llawn chi, Ann? 7 Ffordd y Parc, Aberheli. Na, 7 Ffordd y Parc. Na, 7 Ffordd y Parc. Mam Dafydd Rhydderch, dych chi? Ia? Pam? Be mae o wedi wneud rwan? Dim byd, ond tad Sian dwi. Cariad Dafydd. Chi ydy Mr Davies, tad Sian? O, byd bach.